Anyamata aja amene anamangidwa kwa msundwe wiki yathayi mwakumbukira fanzi imene dzatu ndi zonena kutitu yakhale ili m'manja mwa polisi kuchoka nthawi imeneyo kumafika chakumapeto kwenikweni kwa wiki kundeti kukambatu za Friday Saturday ndi pamene wapezeka zonoti ayipanga release amwene komatu kumva nkhani zakezo akutitu iwo adapezeka ndi mowa ndipo adamangidwa chifukwa cha mowawo. Nkhani zetu kukhala ndi mowa ukhoza kumangidwanso iwe koma tifotokoze bwinobwino kunena kuti kumayambirirodi kwa wiki yatha kunapezeka zonoti apolisi ndi asilikali ananyamuka ndikupitano kwa msundwe kumeneko tikukambatu za msewu wopita kumchinji uko tingokamba zoti kumchinji ndipo anakamenya operation kumeneko kunali kuyenda m'manyumba mwa anthu kusakadza m'menemo kuti santhulasanthula mpaka anapezano tsopano chani anapeza kuti zigubu za mowa kumeneko komanso zigubu za mafuta ndi akatundu ena koma akuti ankakayang'ana katundu wina wake mphekeserazo kumakamba zoti ayi amayang'anako tikuteko mifutitu ndi zovala za jeni za apolisi za asilikali ayi komatu ndi anamangako anthu angapo amathamangira 14 if not 16 pa nkhani zimene zoti napezeka ndi katundu amene yuyu mowa komanso ndikuti mafuta oyendetsera galimoto opanda zilolezo ndetu akhala ali m'manja mwa polisi kuchoka nthawi imeneyo kumafika chakumapeto kwenikweni kwa wiki pamene mpaka nkhani ija yakalowano pa khotipo ndiye kutitu amayiweruza nkhani analitu High Court Judge Kondwani Banda amene yotu ndiochoka ndithu ku Criminal Division ya ku High Court ndipo kumenekotu anapezeka zonoti atayimva nkhani ija wangogamuliratu pompopompo kuti pompano onse amene atsala ndithu akwa msundweko amene amakhala kwa msundweko ndipo munamanga anthu amenewo cha pa trading center amene onsewo ndi zonena kuti akwene atani atulutsidwe ndithu mwatulutse pompano ndipo loya wa anthu amenewa yemwe dzina lake ndi Jefferson Luwa anapezeka zonoti awatsimikiza kuti zinthu ndi zoonadi zotitu pano pa chigamulo achilandira kunoti anthu atani kuteko atulutsidwe komanso ndi kuti sizikuyenera kuti akhale kapena kusungidwa mchitokosi kapena kulangidwa mwa njira ina iliyonse panopa ndamfulu iwowo komatu iwowa anayima ndithu pa khoti ndipo atafika pa khotipo nkhani zomwe anapanga charge zinali nkhani zokhudzana ndekutino ndi kuphwanya malamulo a Liquor Act and Penal Code malamulo okhudzana ndekuti ndi mowa kabanga ameneyi kodi iwena tidzimuyendetsa bwanji pampanje pano kodi mowaso uli m'malamulo uli nawo ndi mpaka nati ife tinapita kukasanthula ndekuti m'malamulo athu a dziko lino makamaka tikafikatu kumeneko nkhani za mowa ndipotu izi mungazipezetu Liquor Act chapter 50 yomwetu imakamba ndithu nkhani zokhudzana ndi mowa kodi ukuyenera upangiwende motani pamudzi pano nkhani ndionera kuti pali nkhani ya malayisensi number 1 license kodi no malayisensi amene akuyenera azipezeka ndi mowa kugulitsa mowa ndi ndani ndefanzi magulitsa mowa amene akuyenera azigulitsa mowa ndi ndani akuyenera akhale choyamba ndi chilolezo chogulitsira mowacho koma zilolezo zimenezi zili m'magulu angapo pali gulu loyamba la fanzi yomweno imapanga iyoyo mowawo ngati makampani achina Castel chani amene adza kwena akhale ndi chilolezo chopangira ndithu chani mowa umenewo kuchoka pamenepo ndekuti tili ndi license ya anthu ogulitsa anthu amene amagulitsa mowa adzaso akuyenera akhalenso ndi chani ndekuti ndi license yawo ndetu kukambatu za magaya amagulitsa wholesale amene onsewo ndithu akuyenera akhale ndi license yawo osangoti kunena kuti iyayi agulitsa kabotolo kamodzi basi ndi akhale license iyayi akuti wholesale anyways ikupitirira ndi nkhaniyo za restriction on premises komanso location kodi nomo uzigulitsidwa malo ake ati ndi ati osangoti malo ena aliwonse yayi pale malamulo ndithu akunena kuti residential prohibition simungatenge mowa inuyo ndikumaka ugulitsa ndekuti malo amene kumakhala anthu iyayi mowa uzipezeka ndekuti malo ngati achani tikukamba ngati mabala mahotelo zinthu ngati zimenezo zoti zikhala ndekuti no pali ndithu specific location ina yake kuti mazizolokhe tikapitapo hoteloku tipapezeka kuti iyayi kumapezeka komowa kumeneko kuli kumalo kumene anthu amakamwera komowa kapabu kawo kumeneko zinthu ngati zimenezozo malo ake akuyenera akhale ndithu
osati malo otino basi kungotino mmakwalalamu basi apo bala chani pali zambiri. Komanso malonso akuyenera azisamalidwa hygiene ndithu, pakuyenera pazikhala ndithu posamalika pamowapo osati uyu akodzerapo wazakali apo zimenezo ayi malamulo amakana kubweranso apo nkhani zonena kuti basi kutengano karoni iyayi karoni tayitengani nde muyichoseni musayigulitsire pa phabu pamwanje kujeniko ku thankiko kujeweya 23 ko mamoti muyigulitse karoni imene pamwe muyitenge mukayigulitsire nde kuti cha mbenito uku iyayi zimenezo ayi sizoti muyenera muzingonyamula mimo waije kumangoyipanga transfer basi uku ndi uku iyayi mukayigulitse tayilowetsani mmakomo mukayendetse mmakomomo iyayi zimenezo ayi zipezeka ndithu mimo wayo ndekuti malo ake ngati achina phabuwo ndi zina zotero zedi. Kuli nkhani za underage kodi no mafana mwateteza bwanji amene sanafike zaka 18 kuti asamamwe kabanga uyu angasokonekere zinthu ngati zimenezo. Komanso ena ndi ena ndodwala misala amenewonso akuyenera nde kuti no muzaona kuti akuyenera amwemowa zinthu ngati zimenezo malamulo akupeze kuzoti akutsutsana nazo zimenezo kuchokanso nde pali public safety. Fans ina imapita nde kuti ndi mipeni kumowa kuja mifuti ndi mifuti kuti iyayi ngati iweyo barman udindo wako ndionesese zonena kuti no fans isapezeke ndi zida ngati zimenezo family ikangoti yazoweta ndi mowa uja angambe kubayana komanso kuomberana ndi zina zoterozo. Komano focus kwenikweni ndekuti inali makamaka pa zilolezo zopezekera ndi mowawo ndi fans inali ndi mowa I think nkumausunga kaya m'manyumba kaya ndi mukhoza kuona ndekuti location pamenepo siugwira umene ukakhale kubhala usati mu nyumba iyayi komano fans kaya imasunga mimowa m'manyumba zinthu ngati zimenezozo ndi zoletsedwa zonsezo ndithudi nde I think anata apa mkono rokhe mwayindu fanthu aja nde let's be honest sanapite kuno kuti nakathani nawo nkhani zonoti adali ndi mowa sanapite kukakhala kamange facha za mowa amakatchera zina ndi zina amakatchera zina ndi zina umowa unichire chongoonjezera ndi mowa wapezeka kuti iya tapeza chifukwaso china amangireni pachani pa zifukwa zimenezo ndithudi nde anthuwo panopa atulutsidwa kunoti iyayi kwamba panopa iwo ndamfulu ayi ndithu ajaji amenewo agamula I don't know pa zifukwa zanje akuziwa zifukwa zawo komano what can we say tinganene kuti mwina mwake chimene abweresanso chimenecho tikambepo nkhani zokhuzana ndekuti ndi malamulo zamowazi fachonena kuti no mafana tu akungomwatu mowata kumangodintira nthawi ina iliyonse tuteko malocation muno zomwe ndekuti sikugwira malingana ndi chani malingana ndi maeji awo mamoti azipita ku skulu akupezi kuti amwamowa akusokonekera basi ndekuti ntchitonso ena nchaya ntchito akumwamowa mamoti agwire ntchito akulephera kugwira ntchito byudala uyu koma waledzeratu sangathe kuiona kuona bwinobwino zinthu ngati zimenezozo ndekuti yosagwireti nde mowawo mwinanso tingonena zonje restriction malamulo aziyamba ndifeyo anthu amene timakamwa mowafe ka discipline kathu nkotani simangoti nemamwamowa ndeti basi luchikwirikiti chokha iyayi wabwera wazikodzera trouser yonse yetete bambo wa munthu wazikodzera trouser yonse yanyoweratu anthu ina isakuona kopata akafika ndekuti pajeni pa line paja kumangowachitisa manyazi azimayi aja ndipo azimayi amazigwira makamaka azimayi amene anapezana ndi amuna oti ndizidakwa iyayi discipline ija ndiyofunikira komanso mwina m'mabhalamo timamva ndithu abayana apanga chonchi apanga anamenyana zimenezozo ndizosayenera pamalo pamowa paja kuti ena mpaka amakanda kuti ndizimipeni pamene paja m'matumba mwawo akumene sikuyenera kumapita kumowa ndi mipeni mukhoza kukavulazana kumeneko ngati ndekuti chakumwa chija chapezeko zono tino chakalano ubongowu ndipo wayamba kupanga zina zaketi nde let's just be maybe cautious tingokhala osamala kwambiri pamene tikupita ndekuti kukamwa mowa amene timamwamowa komanso chakumwa chitu ine mmachiona kuti nchakumwa chosokonezanso kwambiri pena pake inde ena amanjoya nacho komano chingathe kusokonezanso ngati ndiwe osasamala so let's be very very careful ngati ngakwanise ina magulu amakamwera pa 10 whatever it is komano let's just watch out kuli malamulo ndithu ngati amene takambawo timangofuna tibwerese nkhani za malamulozo akuti